Thoubal nauna hangdokliba Vishal Mega Mart aki akhang pibiganu mafam asida thabak tawjariba employee sing amadi customer kayagi khanbiraga Mega Mart hangbada thingba piriba khongfam asi handokpiu haiduna laikai miyam amadi Vishal Mega Mart Thoubal gi staff sing ngasi nungthil wakat mifam fam kre Vishal Mega Mart Thoubal gi mamangda fam kiba wakat mifam aduda saruk ya kiba staff amana fongdorakpada Vishal Mega Mart asida thabak fangjadaba Thoubal akoibagi naha oiriba employee humfugi mathakta yauri thabak fangdadana leiramba Thoubal circle gi naha singna sina Mega Mart asi lakpada aduki matik harauzaki amadi masida thabak tauba fangjaduna yumgi awat apa kaya mating pangba ngamjare nauna hangdokliba Mega Mart asi su lengaki infam thokpa niyom singning thina ngakna amadi lengaktagi ayaba pumba lauraba matungda hangjaba mart amani adubu ngasi khangaudana Mega Mart asi thingnanaba hotnarakba khongthang kaya asi tawbiganu masida yoliba potlam sing lairba imung kaya da kanagadaba potlam ngaktani maramasina mafam asida Mega Mart asi hangbada athingba pibiganu laizariba youth employee humfuram ki chakhau thadatpige khanganu akia khangi tawdok amata matungda tawbirakanu haina fongdorakhi Vishal Mega Mart pot laibala kiba customer amana fongdorakpada Vishal da fangliba pot sing asi lairba miyamgi khallaga ahongba mamalda fangalibani mafam asida fangliba pot ki mamal asida tana yon labadi Vishal da ki kanana support lairoi miyamna pot lehening labadi pot ki mamal thabiyu miyamna soidana laigani lairba miyamgi damakta hangliba Vishal thingbiganu Vishal da ki pot ki mamal tana yo labadi masana Vishal mutki gadabani haiki circle ki oina samay gamak khawal oina staff sing ki mo sinjaraga ina kai ko jani leriba hall da leriba cycle da leriba Vishal Mega Mart si lakko matam da khoi aduki made harau je bam youth chingje phangdaba job sing compulsory phangaga khoi family sing da mateng pangjagani khana khoi asa tawna sida sidi job sida changakibani asa ki khoi staff ku puri matata lei leiba ku puri matata lei staff sing ja nasi sida ki lakliba salary sida khoi ki family khodi mateng pangjagani bani haiba sida khoi ngasi ko khoi changjari ki bo sakji so hangi bo bol si Vishal si so ngasi haiba government gi ayada ba posa amata leitana agreement ayaba lauraba matungda khawliba posa mo oibani na ngasi akoina su wakat tawthona akhoi ju khanjagi adum changjara ki haitare adubo ngasi akoina sangaba matung sidadi karigumba akoida leiriba ki khan jungba khoida pipi re phasa akoi aduki matik ngai jade le ngasi le sariba Thoubal Vishal Mart hangjari posa khodi maksa ngasi lairiba praja singna adumak sida laiba yaba adum posa adum koi hajani ge aduna leiriba koi staff sing amadi leiriba si hupuni matakta leiriba khodi maksa akoi huta khada piganu abasu aki khan amada pipi ganu akoi leiri si naw ngaktani mai sa ngaktani aduna sigo posa sa abatu mana aki tong amta pipi ganu haiduna hangi staff hosna hajar Ming amta hai min aigi salon project yes project Vishal hai buje Vishal hane thamije pham kudi Vishal thami kaigi no ha badi na sa ki bazar di oli bobre se Vishal de lai bore se kano de piba ngamoi ba bazar de piba ngamoi si lai ba project damta mafam bis ai de Thoubal de na te khoi kawa da su mafam kudi ni de ni thami bene ko thami de projana si thingbi ganu acha lai ba project ki damakta mayamna ai khallaga hangbi bani sida de po chindi ga chitte ga hai du chu noi chu Vishal yoli ba mamanje yolo adu de khoi loi dam lai rage adu bazar ma hadi market na si mana pire adu ke chu mamal hai MRP tharo po yon guarantee ko MRP tharo adu pa tara tara kanda no yolo adu de no loi po ni chillani adu na tabi da kana da ba thomo adu phamba yaro adu tawi hadi akoi ma chenja manu kunaraga di kamai business sa sapatu no ba business sapatu ke hare ga tara gadi kano to wiro ba mayam chu hai badi Vishal di li ba mai re po chati am di yam ko adu bo noi mayam gi ni phambi ri se no koi adu ba po chli sitte dukan adu da ngang gu di noi atu ba mi doina kono to wiro chi Vishal thingba di any jaga ma pham da thingba yaroi mayam i ho ra kani aduna adu sapodi ko khajana corporation pinaraga amaga gar mai pakmina ji haina si hare matang si lusin jage